huriani tuhata amanami dohot inanami namarpungun waing di bagas joroon songoni nang na mengikuti ibadahon secara online manang live streaming taparade marohata dohot pikirata asa tamulai parminggota alani martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji tuhata sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2 ukap bahal naumuli. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen songonodo didok Tuhan Jehovah juwon na maau jala alusaku maibana jala marmulia ibana bahenokku sai pamahapoku do ibana sarimatua martua do nahudul di pangodingan ni natumi buli jalanamia di lingguman ni pargugu naso hatu dosan nama dok tu Jehovah haporusaku jala partano batu aku de bataku marhaposan tuho doau haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami para siroha na sumurung debatani hatuaon nami. Huingot hamido diaka arion. Panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude nati naon nai partadahon matuhami basami asa diarsakon rohanami asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami asa martua hami marhitis yani rodi saliling-liling na say patupa may di hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham amen hudul mahita tapuji tuhata sian bukwede nomor 31 ayat sada ari namar hasonangan.
patangihon mapatik ni debata di minggu sadarion ima natar surat dipatik paupat ton dohot lapatan na songonon ma didok patik paupat ton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari maula hamuna sa siulaonmu alayang goari papituhoni ari paradanian Jehovah di batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutani halak pena mangebati tam ai dinaono mari do ditoppa di bata langit dohot tanah dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahini do baina di pasu-pasu di bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asaunang tuis rohata diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahat natong rap mangidugugu mahita sian tuhata ali Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahobar tupatikmi amin tapuji Tuhan tasian buku di nomor 104 ayat 1 dohot 2 o Tuhan Yesus ho rajaku tatopoti madusata tuadupan ni debata martangiang mahita ali amanami jala debata nami nadi banuagijang para sirohana sumurung midahami hu parhatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalausion nami nagudangi di jolom tatap hami marhite-hite asini roham jalase sama dosa nami saluhudna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami amin.
tabigima baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata isebe mangaluhon akka napinilit ni debata debatado nama mitori isido nama dawuhum hamagoan Kristus Jesus do naung mate alay dadaholani naung mulak mangulu do jala di siamu ni debatado ibana mangodihon hita hasangapon ma di debata na digijang amen hudul mahita tapuji tu hata sian buku ede nomor 512 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion ima natar surat di buku 5 Musa bidu 26 ayat onom 110a tajahama marsikat sorin alai Roma halak misir mabaihen nasuhung tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulaon naporan tuhami jadi mengangguki mahami tu Jehovah debatani opunami gabe ditahion Jehovah do suara nami jala marpana taprohana di pardangolan hangolutan dohot hagugutan nahuahap kami dungi ditugihon Jehovah mahami ruar sian misir marhite sian tangan nagugo dohot marhite sian botohon na tol-tol dohot marhiti sian hasonggoton bolon mardongan akatadda dohot halongangan jala dibuan hami sahat tu ingananon jala dibasa-basa hot tu hami tanoon tano haboran ni susu dohot situak ni loba nuaek pe idama au mabuan patu monaan ni parbue ni tano nani lehon mi tu au ali Jehovah ima sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala na opiopsa amin marede hitasian buku ede nomor 112 ayat sada dohot 2 Jehovah si parmahanau
taha tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sia todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata nato maon na birnit di panghumon ni silatus na mate tarpajel do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahoba amanai pargugu naso hatu dosani di simaibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amen hudul mahita. Horas ma dihita saluhna Horas damang dainang tabigema tikting nehuriata di bagasan saminggun na masa do nanaing si pamasaw sudi parhalado HKBP Batam pasahatun mauliate tuhamu akka amanami inanami do ahanggi pinaribo naro marminggu di bagasan sadarion lumobima tuhamu donga sa porsiaon na ondo pe parjolo sahali ro marminggu di huriat tahun guarni minggu ta minggu impo kapit na marlapatan jowon nama ahu jadi alusat tuma ibana na niengin siat pesalmen siap pulusada ayat 15a topik minggu malua do ganup naman jou guarni Tuhani na paduahon jadwal mengikuti ibadah minggu 10 Maret 2022 di pukul 7 wek Nagoya Blok Onom Balai Kolam Sektor Tolu Bengkong sekitar Kapling Taman Baloi di pukul sia wek Tiban Muaratakus Batam Kota Parserahan Doho Muka Kuning di pukul 10 sada wek Balai Center Sungai Panas Balai Kolam Sektor Sada Balai Dipam di pukul 10 wek Bengkong Indah Batam Center Balai Kolam Sektor 2 Kampung Nanas di pukul 10 walu ibadah kontemporer na patoluhon papungu peleat tujolo na parjolo di minggu sadarion papungu peleat tujolo do hita marhite amplop laho mangurupi pembangunan ni huriata HKBP Tiberias Resort Batam asa tauka marohat tabi napaduahon di minggu naro tanggal 10 Maret 2022 papungu pelean tujolo do hita tupak tu kategorial ama HKBP na paupaton pertukaran mimbar distrik di minggu sadarion tanggal 6 Maret 2022 di Patupa distrik tado pertukaran parjamita se distrik jalan nama kobasi huriata di perminggota di pukul siaon ima amang pandita Jones FC Mamora STH
Pendeta HKBP Tanjung Piayu, Resort Tanjung Piayu. Na palimahon, ruas na baru, na parjolo, mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriat tauma, sada keluarga Amang Renaldo Naibaho, inatai nili yeni boru Huta Barat, alamat Balai Kolam RT Tolu RW 10, Wik Balai Kolam Sektor 2, Pindah Sian HKBP Sibuluan, Resos Sibuluan Distrik Sia, Sibolga Tapteng Nias. Na paduahon mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama, sahala na poso saudara Andreas Hendra Christian Siboro, anak ni amata Situa Doktorandus Makmur Siboro, tubuh ni Inata Roida Boru Sagala, alamat perumahan Plamu Garden Blok K4 nomor 12 Wik Batam Center, Pindah Sian HKBP Medan Sudirman, Distrik 10 Medan Aceh. Napa toluhon mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriatama, sada keluarga la ama Anderson Ade Christian Manik, inatai Priskawati Boru Simanjutak, alamat Kapling Sarmen Blok B nomor 20 Alu, Bengkong Sarmen, Wik Bengkong sekitarnya. Pindah Sian HKBP si Pinggol-Pinggol, Resort si Pinggol-Pinggol, Distrik 5 Sumatera Timur. Napa onopon naing manjalo pasu-pasu ulang yami tikting marbagas tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Frederick Cornelius Marbun, anak ni amata Luhut Marbun SE, tubuh ni inata Helena Puspita Boru Aritonang SPD, alamat Mediterania Blok 10 Sada 2 nomor 1A Batam Center, Huria HKBP Batam Resort Batam, Dohot Orwana, Puji Astri Malau, Boru ni amata Robert S. Malau, tubuh ni inata Nenni Boru Raja Guguk, alamat perumahan Taman Harapan Indah, Blok E nomor 12, Huria HKBP Agape Resort Barelang, Nasida naing manjalo pasu-pasu parbogason, di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, Sai di Patulus Tuhatama Sakapni Nasida. Napa pituhon Kompen Pangula Nagoktiki se Distrik Marsogot Senin tanggal 7 Maret 2022, Kompen Pangula Nagoktiki Dohot keluarga maringanan di HKBP Tanjung Uban, Resort Tanjung Uban, tatangnya koma mardalan ulauni Dohot Degan. Napawaluhon pelaksanaan pembekalan parhalado seresot, moliate madi tuhata naung mamasu-masu mardalan Dohot Denggan, pembekalan parhalado HKBP se Distrik Batam, na di hari Rabu tanggal Dohot hari Kamis tanggal 2 tanggal 3 Maret 2022 di Haris Resort Barelang, nani ulun ni amang pendeta resort pendeta Belman Hutayan MDip, nani dohotan ni 72 halak parhalado, ima parhalado na full timer situa dohot calon situa.
napa siahon protokol kesehatan sesuai surat edaran Wali Kota Batam nomor 14 tahun 2022, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM Batam masuk level 3 COVID-10 sia. Alani dibuat huriata masikap na parjolo toktong mahita mematuhi protokol kesehatan hombar tunaung dia turhon huriata parhundulta di gereja 2 nang soni se terusna na paduahon mulai minggu sadarion tanggal 6 Maret 2022 masohot majolo par mingguon nidak danak sekolah minggu di sude bos suangsung ni par mingguon ni remaja sahat tutiki na tino tuhon ni huriata di Paboa marhite tiktingon na mangihun nomor 10 pemakaian gedung serbaguna menguduti tikting na dari minggu na salpu hombar tu situasi pandemi COVID-10 sia. Batam memperlakukan PPKM level 3 alani pemakaian GSG songonon ma. Batas waktu sahat pemakaian tu pukul 10 WIB. Kursi disediakan holan 400 pieces. Tiktingoma buah-buah tu sude nama makke gedung asa dimaklumi ma jala marsi pabuaan mahita 10 sada sumbangan na pashaton sumbangan bunga altar di mingguta sadarion ima keluarga RAM Pakpahan inang Borumanik Wik Nagoya Mauliatema di Nasida na 12 mohon doa kesembuhan ruas ni huriata na di bagasan parsahito na parjolo na poso Alfredo Stepanus Panjaitan na paduan inang nyonya situa TS Simamora Borugultom na patoluhon jadi Kamser Aritonang na paupaton inang nyonya Sirait Boru Dolok Saribu na palimahon inang nyonya Nenggolan Boru Butar-Butar na paunepon inang nyonya Elsia Turi Boru Tapea na papituon inang nyonya Silitonga Boru Simanjutak na pawaluhon hala amang hasi manukalit na pasiahon hala inang nyonya Jede Siburian Boru Sitorus na pasapuluhon inang nyonya B Hutagalung Boru Siregar. Ulang tahun Pangula Nagok Tiki do sude parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan turuas ni huriata mamuka tanggal 6 sahatu tanggal 12 Maret 2022 dilehot tuhata maganjang ni umur suang songni nang hahi pason namang ihut tikting par hepengon tuhuria godangna 650 juta 533.660 rupiah tu pembangunan 47 juta 526.760 rupiah tu pusat 21 juta 180.225 rupiah. Saldo akhir 720 juta 100.640 rupiah. Songonima sahat ni tik-tikta di bagasan minggon tuhatama na masu-masu. Amin.
Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 226 ayat sada dohot udutna go hiau Tuhan marhiti hatami laos tapasahat ma peliata. Martang yang mahita dami ni debatana sumurung sian salu naroha ima mangaramo tiaka ate-ate doho pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata nahina holonga di bagasa Yesus Kristus di bagasa pos niroha di bagasa las niroha hita mamasuhi minggu info kapit naing dipakulingi hata ni debata hita marhite surat ni Apostol Paulus madapoton huria Roma bidu 10 mamuka mesen ayat 8 sahat rodi ayat 10 tolu songonom madidok hata ni debata
Odo tahe didok, talpedo dihohatai, di bagasan pamanganmu, doho di bagasan rohamdo. Ido hata haporseauni, na hubaritahon hami. Ay malua mahomolo di parhatopot pamanganmi, Tuhan Yesusi, huhu di haporsiay roham. Naung di pahehe di bata ibana, sian aka namate. Ay rohaido porsea, asa tu hatigoran, pamanganido makatidakon, asa tu haluaon. Ay didok suratido, dang si pailaon, nasa na porsea di ibana. Ay dangadong ibar ni Jahudi mananggorik, ay sada do Tuhan ni saluhut na, naung marbasa-basahon siyan hamoraon na, tu saluhut aka na majo ibana. Ay malua do, ganub na majo goar ni Tuhani, ima sahatna. Dia mua kamang do tamua kainang, hahanggi na pinaribot na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Pertanyaan suku-suku dihita nuain, porsea do ho, porsea do pehita, tu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si paluai. Odo suku-suku dihita. Apakah kita masih percaya dan mengimani bahwa Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat umat manusia, masih kita percayai di era, di zaman, di masa ini, di waktu ini? Atau kita percaya kepada Yesus dikala kita butuh, dikala kita ada sesuatu kepentingan, keperluan, maka kita berseru-seru, memanggil, menyebut nama Tuhan Yesus. Dihamua kamang doh tamua kainang na inaolonga di bagasa Yesus Kristus. Siapapun di antara kita menginginkan keselamatan. Siapapun di antara kita selalu menginginkan keselamatan di setiap pekerjaan, aktivitas, di setiap pekerjaan yang kita lakukan dan yang akan kita rencanakan, yang akan kita perbuat dalam kehidupan kita. Nats khotbah ini sebenarnya menginginkan, Paulus menginginkan jemaat di Roma masihol ibana asa sudena nasa naung porsea naung karistet dihuriai tutu si tutu manian, maka porseai Tuhan Yesus unang mardua debata, unang mardua roha ibana, laho maka porseai Tuhan Yesus di bagasan ngolun ibana. Masihol ibana niat tohodo ala huria rom, huria denominasi sian saluhut bangso suku daro disi meragam alan ido meragam dan donang aka soal bahasa budaya nang aka sude sikap nasida. Ale ternyata siat tonga-tonga di bangso Yahudi nang Kristeni terbuat-buat dope nasida, di pikiran nang di roha nasida, nang di pangulaw si ganupari, di persauran nasida, nama dok patikido na boy paluhaw kita, dada Tuhan Yesus, nang penang Kristen nasida. Habe taboto takas patiki, dang tarulahok kita, mustahil itu bisa kita lakukan, semakin kita mau melakukan, melaksanakan hukum Taurat dalam kehidupan kita, maka semakin nampaklah dosa-dosa yang kita perbuat dalam kehidupan kita. Idua saidok Apostol Paulus di hatani di bata di Galatiai, ia patiki sormina doi hadang doi si paroro doi
di tonga-tonga ni ngoluta. Asadang boy patiki na boy paluahok kita. Alay patiki lau patuduhon pabuahon hasalaan jala dia siulauta di tonga-tonga ni ngoluta. Hamua kamang dohot tamua kainang disihol ni rohani iba naima asa naing sudena halak karisten di huria Rom porseya tu Tuhan Yesus asa ditinggal homma aka tradisi lama na seloho dope di rohan nang dipikiran nang di parmulau nasida siap hari alai naing manasida porseya hola di bagasan Yesus Kristus. Hamua kamang do tamua kainang hanggi na pinaribot na hinahulonga di bagasa Yesus Kristus. Ido asa turpug taon tung takas di do Apostol Paulus talpedo di hohatai di pamanganmu do di bagasan roham. Hamua kamang do tamua kainang asa dang tarsirang hapeng hata ni debata nasaita hati dakoni nasaita jahai nasaita tadok di bagasa tangyangta ima Yesus Kristus di bagasang huluta asa molo nunga sailohot jala mia ni di bagasan rohan ang pikirata di bagasan tod di perbadian nama pergugoy kita say torus mahita makatahon makatidakon hata ni di bata naneng dohonok wa kamang dohot tamua kenang asa molo ganu tikki hita martangiyang ganu pari hita majahatan di bata naing matlam tarida di bagasa parsaurata di bagasa ngoluta siapari natorus do hita marbarita nauli natorus do hita makatidakon hata nasitong di bagasan hatigoran ay hola di bagasan Yesus Kristus do adong tarida hatigoran dohot hasitongani nang holongi asa di bagasan ibana do nang adong haluaw ni ido molo tajaha hamwa kamang do tamwa kainang di ulaw ni Apostel bidua pati ulaw ni Apostel bidua pat ayat 12 tung takas do disi tauji majo mabuka bibel tahamang do tamwa kainang ulaw ni Apostel bidua pat ayat 12 rup mahita majaha dua iya asa dangadong haluaw di bagasa manang ise na asing ay dangadong guar na asing ditoru ni langit di leo tu jolma parhitiata tu haluaw dia muak kamang doh tamuak kainang sudah hita na pungudison asa haluaw ni dada adong di pertibion dada adong di hadirion di jolma dada di hadirion ni manangaha ibana na adong di pertibion alai haluaw ni adong hola di bagasan Yesus Kristus Tuhan si palua hita. Alan ido kamang dohot tamuak kainang sudah hita na pungudison asa hapeng talpedo hata ni debata di hadiriota talpedo hata ni debata di bagasa rohata alani i dang boy hita ragu maka porsiai hata naung tadoki di bagasa Yesus di bagasa tangyangta ganu tiki nang ganu pari hita ditiki martangiyang dohot mamuji debata idu asa hudok nakinon porseya dope hoa mang inang nang hita sude nang au tu Yesus Kristus Tuhan si paluai na seta parhatopot tahatidakon marhite tangyangta diganup tiki diganup pari diganup sudena akaulaos na setorus kaluar sia simakudatta alan ido kamang doh tamua kainang asa molo porseya do hita disi didok madia 10 tului malua mahita kita diselamatkan kita menerima keselamatan dia mua kamang doh tamua kainang sudah hita na pungudison asa molonung nga tajou taswarahon tahatahon guar ni Tuhan Yesus di bagasang nguluta naing lam tarida may di bagasa parsaurata di bagasa sudena parnguluota hadirion ni Yesus
jalan na tarida manang torus hita makkah tahun makka tidakon guar ni Tuhani di bagasan nguluta si ganupari. Dia muak kamang dohot tamuak kay nang dang boy hita ragu di na taha persehay Tuhani. Ra adong dora di pikirat tanumaing ay hamu paditay pitong doragu minna. Songon ceritai marsahi ma di rumah sakit Elisabeton ruas ni Huria martangia paditay tu ruang ICU tungina matangiang na papocor rohani inatay do ianakon na natului jala tungina matangiang na nama jogor ni Tuhan Yesus alay dung haruar si ruang ICU disukunaka keluarga do ruas bagaimana Pak Pendeta tidak ada harapan nina dang leling bimate na main na museng anggotang yang natungi nama sahirai mana nama Tuhan Yesus Jesin hukum ma abu asa ko badita soni edang di jalang inda museng atong hamuak kamang dota muak kainang sudah hita na pung dison asay ko persea do hita tutu si tutu hita persea tabayak ko juga nupari nasugot kita bangun jam 6 mungkin ada jam 5 Tuhan Yesus terima kasih atas waktu yang malam yang Tuhan berikan kami bisa tidur nyenyak bersama suamiku dan anak-anakku. Dungo kami sehat Tuhan. Tungi nama. Nakino kita sarapan. Tuhan Yesus berkati makan minuman ini menjadi kesehatan kekuatan bagi tubuh kami. Aleholon nang yang lang amatay. Jagal babi negoreng natay perjabar na tuari. Pa hati-hati kolesterolmu inna diorai. Pa hati-hati gula darahmu inna diorai. Nanyalang museng hati-hati pa asam uratmu inna sudah ma diorai. Apa ku makan itu ubi itulah makan inna. Anggotanya Tuhan Yesus luar biasa dohita. Berkati makanan menjadi kesehatan kekuatan vitamin arbe do di bananang macam barupani. Alelaw nya lang inatay mi hati-hati inna mo siya itong durain atay. Kenapa? Nanti jadi kurang kecantikanmu gatal-gatal minnon mo siyang hehe inna ala gatal-gatalon niya atay. Jadi ido sa hudok na kinoporsero hita tu Tuhan Yesus. Natasobay natapuji manang holon na ragu do hita. So padita na kinon. Alan ido kamang do hotamu kay nang sude hom do sude bangso do manang isepe dang mardiaibar maka perseay majogor ni Tuhan imalua do ibana dang ada perbeda-bedaan so na masa diturpukon namadok hami bangso Yahudi hami bangso Israel pinopar si Abraham hami na tumikos sami dak songoni saru pada sude dia dopan di debata manangisi na persea na tardiri jala persea dapotan haluaon. Alan ido kamang dohot tamuak kay nang hanggin na pinaribot na inaulongan di baga sa Jesus Kristus. Suku-suku na parpudi jala ima museng mulak. Tutu mahita porsea. Tutuhan Jesus. Asamalua hita. Bereng ma silang ni Tuhatay. Ido sa Martin Luther ketika kamu memasuki rumahku, madukun gereja, rumah ibadah, hatimu dan pikiranmu semua harus terpusat kepada salib. Karena saliblah keselamatan bagi umat manusia. Karena saliblah jalan keselamatan, kebahagiaan, berkat, kesembuhan bagi orang-orang yang percaya. Kita mulu satu tu gereja. Halo ida, lae inna. Dungi handphone. Ay nama terus.
Dungen non lamulak. Selfie. Kita undang lah pendeta selfie, ganteng inna selfie. Ay naman nama sound. Jadi kita tidak terpusat. Jadi makanya saya katakan sering kita seolah-olah Yesus itu mantra. Ketika kita butuh. Mungkin kita jarang berdoa bersama-sama. Mau berangkat suami kerja, makan bersama berdoa, atau ada ibadah-ibadah. Amat tapi olu dang ramartangi yang di parkerejuan na sibuk apalagi museng molo di daerah moti mana karejo kan di matani hari imang alas dia dang sama rama jo Tuhan Yesus molo hona toko do tani oh Tuhan inna du hona toko petangan baru oh Tuhan inna molo se opung inna opung de juru pani alani do kamang dohot tamuak kainang di minggu sadarion info kapit dia rahot do hita asa saya jauh-jauh hita tu di bata. Kenapa kita berseru kepada Tuhan? Aku kenal diriku siapa aku di hadapan Tuhan. Aku tahu Tuhan itu sumber. Aku tahu aku adalah orang yang lemah, yang penuh keterbatasan. Maka aku harus selalu berseru-seru kepada Tuhan Yesus. Karena aku tahu Tuhan Yesus adalah Tuhanku, gembalaku, pembimbingku, panutanku. Dan aku adalah muridnya. Alania kamang dohot tamuak kenang. Asa mulo torut cita jauh-jauh tu debata. Nang tatadda do dirita. Nagok hagaleo do hita. Kita butuh. Kita berkekurangan. Kita butuh. Ingat. Apa kata firman Tuhan. Lobi adul siana pinikirami. Boydo tarpatu paau. Ido didok hatan itu hata. Aidanga dong naso tarpatupa di bata. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madihatam na pinasaha mituhami Tuhan di minggu sadarion na paingotok kami asa unang ganggu roha pikiran ng ulo nami makaporsiay anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si paluay. Tutu si tutu mahami namar Tuhani, namar Tuhato Yesus Kristusi. Jala saya torut kami makasih holi Tuhani di bagasan ngulu nami. Jala torut kami marbaritahon barita na uli taringo tu Tuhan Yesusi. Naung paluaho kami siragam ni sudena pardangolan hinahacit si taonon di bagasan ngulu nami. Gabi taruli mahami akaragam si lehon-lehonommu pasu-pasui di ngulu nami si ganupari. Alani dua le Tuhan, say pargogoy jala pataw hami marite todi porbadia. Laho mangulahon hatami asa gabi anak halomoa kami na hinalomohon ni roham na sa totok kami makaporsiay Tuhan Yesus Kristus Tuhan si paluay. Ali Tuhan, gudang na mangihoti hami di Portibion, moladong na marsahit sa darion hodo madok Tuhan, jow maaw, paluom mudo, pamalum ma, akaruas ni Uriam na marsahit, nasoboy gwaron nami sada-sada, say pahipas pahisar pamatang nasida pasu-pasu obat, na pinangan na si panganos sinumon, hapeahan na doh aka dokter, perawat na, mangubati, mangurupi nasida, asalam tuhipas na nasida. Suang soni ng Tuhan, akaruas ni Huriam na masihol di Hagabeon, selehom ma, Hagabeon maranak marboru, ay hodo Tuhan, mual ni pasu-pasui, hodo madok tu si Abraham, alani Tuhan, say patulus, say lehom ma, ditikina di bulan. Ali Tuhan, pasu-pasu makanak mudo borum, naung matoras, say patuduhom masirokat ni Todina, di ruas ni Huriam HKP Batamon, na say ganggu rohania kanatoras marnida yang nakon na do boruna, ala naung tang jala matoras di umur,
Alan itu hapatuduhom ma. Sirokap nito dina. Hela do parumain na burzu. Hela do parumain na mabiyar bidaho Tuhan. Jalan na setotong marnigo pati palimahon. Suang soni manang Tuhan. Akaruas ni huriam. Natongon numaing. Nahumurang akka. Sidabu-dabuon na. Ale Tuhan. Sarihom mangulu na sida. Patuduhom ma. Akka. Parkarejoan hobbar tu talenta nasida. Setotong ma sada ruas ni huriam hagebe batamo marsiruburupan. Asaboy diurupi. Dipatuduh na kaparkarejoan. Tua karuas ni huriam na adong dison. Na poso nang akan na tua-tua pe. Ale Tuhan. Sayuka marohan nami. Nang pikiran nami. Manupai huriam. HKBP na dinongsa, natongom mabangun baga jorom. Asa huleho kami Tuhan, pilih parsobbaw nami Tuhan. Asi maroham Tuhan. Marhite Jesus Kristus, pasu-pasu sudah ruas ni uriab na romar minggu sa darion. Dinamula penasida, gokdami do pasu-pasu nasida. Sahat ditongan di bagas na, tuak kadalas dilanan na, di bagasan hay pasod do las di roha. Mauliati madiho Tuhan. Selehom madihami hay pasod do gajang ni umur. Penggeng sa rumatua hami sa luhukna. Dapotan akalas di roha. Sude ruas di huriamot Tuhan. Asi maroham. Amin. Marid de mahita. Oh
tatangiak kumapiliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan di salu si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, upasahatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di julum, pasu-pasu may jalaramoti asahu parasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi. Saat itu ho naso ucato kudo alia manami na di banua gijang say pinorbadi amaguarmu sero maharajaonmu sesaut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togyo tu pangujunan palu amahami sian pangago ay ho dona ponahara di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodi munabe amin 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 Horas madhita, shalom, salam sehat madhita.